Con la clase de guaraní, el texto que yo había alzado, ahora les voy a hacer en leer en guaraní y también en castellano ya la traducción. Che rógape areko, en mi casa tengo, peteĩ mesa, una mesa, ha peteĩ tangambyry, y un televisor, ha mbohapy apyka, y tres sillas. Roguapy hag̃ua, para sentarnos, ha upéi che sy, y después mi mamá, omohendýma tata, ya prende el fuego, ojapótama oréve tembi'u, ya va a hacer para nosotros la comida, ombo'íma so'o ha sevói, ya cortó la carne y la cebolla. Omoĩma pe japepo tatápe, ya pone la olla en el fuego, omoĩ chupe ñandy, pone aceite o grasa. Haku porã rire, después que se caliente bien, omoĩ chupe so'o ha sevói ha juky michĩmi, le pone la carne y la cebolla y un poco de sal. Ombochyryry porã, frita bien, ha upéi, y después, ohykuavo y ipype, le pone agua adentro. Opupu hag̃ua, para hervir, ha upéi omoĩ chupe fideo, y después le pone fideo. Un rato rire oĩmbáma, y después de un rato ya está todo. Oguenohẽ ña'ẽmbépe, saca en los platos, omoĩ mesa ári, pone sobre la mesa, orerenói rokaru hag̃ua, nos llama para comer. Ndevale che sy, tú eres valiente mamá. Aguyje che sy, gracias mamá.